Күндү Хатырык олохтоохторо! Олохтоох телестудия бүгүҥҥү биэритин саҕалыыр. Ахсынньы 23 күнүгэр биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт, биллиилээх государственнай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнэ. Бу кэрэ бэлиэ күҥҥэ анаан ахсынньы 21 күнүгэр биһиги оскуолабытыгар үгэс буолбут оскуола иһинээҕи Аммосовскай ааҕыылар ахсыс төгүлүн ыытылыннылар. Ааҕыыларга бэһис кылаастан үөһэ кылаастар кытыннылар. Былырыыҥҥыттан саҕалаан бары кылаастартан поисковай үлэҕэ бэйэбит төрөөбүт сирбит, сирбит алаастарын үөрэтиитин дьарыктанныбыт. Быйылгы ааҕыыларга кылаастар бу үлэлэрин туһунан информациялары уонна Улуу Кыайыы биэһин сылларынан биир дойдулаахтарбыт тыыл ветераннарын туһунан ахтыылары иһитиннэрдибит. Информациялары Шура Винокурова бэһис кылаас, Таня Сивцева, Шура Слепцова алтыс А кылаас, Оля Кривогорницына, Ася Хлопкова сэттис А кылаас, Катя Дорофеева, Лиза Корякина, Даша Аргунова ахсыс Б кылаас, Сахаяна Осипова, Ньургуяна Петрова, Ньургун Павлов тохсус кылаастар, Катя Эверстова 11 кылаастар интэриэһинэйдик оҥордулар. Кинилэр тыыл ветераннарын ахтыыларын, хатырык алаастарын туһунан кимнээх олохсуйа сылдьыбыттарын, аттынааҕы айылҕатын, көтөрүн, сүүрэрин, билиҥҥи туругун барытын билиһиннэрдилэр. Бу киэһэ Максим Аммосов аатынан музей-дьиэ директора Иван Иванович Сивцев ыалдьыттаата. Кини оҕолор сөптөөх суолунан баран иһэҕит диэтэ. Бу дьарыккытын, үлэҕитин салҕаан ыытаргытыгар эрэлбин биллэрэбин диэн эттэ. Ааҕылар түмүктэниилэригэр бастыҥ дакылаатчыттарга бу үлэҕэ үчүгэй көрдөрүүлээх кылаастарга наҕараадаланнылар. Күндү көрөөччүлэр, билигин ааҕылартан кылгас фрагменнары көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онтон мин эһини кытта быраһаайдаһабын, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Сордоох ылбыппыт. Финишкэ аҥардас тустууна Протопопов, Чичиковскай Дмитрий оҕо сааһы оҕурдаан тутаммыт диэн 1984 сыллаах Якутскайга таһаарбыт кинигэлэри Пионерскай лааҕыр ыҥырар кытаата диэн очеркаҕа баар. Онтон былырыын реферат суруйбуппут. Быйыл ону биир ахтыынан уонна быйыл Дьокуускайдааҕы Туймаада лааҕыр туһунан материалынан кэҥэтэн биэрдибит. Бастакы лааҕырдар советскай былаас олохтоммутун кэннэ баар буолбуттара. Сыала оҕолору эт-хаан өттүнэн чэбдигирдии, эрчийии, чэбдик олоҕу пропагандалааһын үлэтэ этэ. Бастаан пионер эрэ оҕолору лааҕырга ылаллар, ол иһин пионерскай лааҕырдар диэн ааттаналлара. Лааҕыры тэрийии аһан, аһан үлэлээн ыарахаттардааҕа, дьиэ-уот тутуута, малынан, таҥаһынан, аһынан, харчынан уустуктук көрсөрө. Төрөппүттэр да сайын оҕолору от сүөһү үлэтиттэн арааран үлэлэтиэхтэрин ханньатыахтарын баҕарбаттара. Ол да буоллар бу лааҕыр аһыллыбыта. 1929 сыллаахха республика үрдүнэн 11 лааҕыр баара. Онтон 548 оҕо бу лааҕырга сынньана кэлбитэ. Лааҕырга оҕолор режиминэн сынньаналлара, аһыыллара, араас чэбдигэрдэр үлэлэри ыыталлара, политическай билиилэри хаҥаталлара, обществоҕа туһалаах үлэлэри толороллоро. Саҥалыы сиэринэн тустуу, таҥныы, ырааһырыы үөрэхтэринэн үөрэхтэринэн иҥэринэллэрэ, дьон-сэргэ ортотугар сырдатар үлэлэри ыыталлара. Бу кинигэҕэ Нам лааҕырын оҕолорун дневнигиттэн суруллубут. 1909 сыллаахха бэс ыйыгар лааҕырга 10 оҕо түмсүбүт. Уопсай мунньахха завуһунан Винокурова, коменданынан Никифорова, баһаатай солбуйааччытынан Винокуров Илья талыллыбыттара. Начальник Захаров Андрей эбит. Былааһыгар сылдьан доруобуйаҕа доруобуйаларын бэрэбиэркэлэппиттэрэ. Киэһэ кутта оттон ону тула олорон үлэ былаанын сөбүлэспиттэр. Барыта үрбэккэ араас суорт оҕуруот аһын ыспыттар. Моркуоп, сүбүөкүлэ, кукуруза, эриэппэ, оҕурсу, турнепс, хаппыыста, луук, помидор уонна да атын ыһыылары ыспыттар. Ыһыыларын үүнүүтүн кэтээн көрөн дневникка суруйан испиттэр. Күргүөмүнэн сылдьан дьабарааскалыыллар эбит, биир күн ардыгар биэһин дьабараны өлөрөллөр эбит. Граф биэгэр экскурсияҕа сылдьыбыттар, физкультуранан дьарыктаммыттар, пирамидалары оҥорорго үөрэммиттэр, ыллыы-ыллыы стройунан хаамаллара, бинтиэпкэ оҥоһуутун үөрэппиттэр. Баһаатайдар бэсиэдэлэрин, врач сүбэлэрин истибиттэрэ. Марков Петр Афанасьевич, Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, СССР үөрэҕириитин туйгуна 1995 сыллаахха ахтыы суруйан, биһиги оскуолатыгар ыыппыта. Кини биһи оскуолатыгар үлэлии сылдьыбыта. Онно кини маннык суруйар. 1945 сыллаахха сайын урут үлэлии сылдьан, быраҕыллыбыт хаптаһынан тутуллубут лааҕыр оройуоннааҕы пионерскай лааҕыр аһарга быһаарбыттара. Онно кини начальнигынан анаммыт. Ол бириэмэҕэ фашистскай Германияҕа биһиги Германия биһи дойдубутугар сэриинэн саба түспүт. Ол да буоллар оройуон үрдүнэн 100 оҕо хомуллан Хатырыкка лааҕырга кэлбиттэрэ. Воспитателинэн Степанова Александра, баһаатайынан Куличкин Роман Николаевич, Сивцева Анна Ивановна, уборщица прачканан үөрэнээччи Атласова Аня үлэлээбитэ. Сэрии бара турар. Оҕолорго сэрии туһунан миитиннэри, Совинформбюро иһитиннэриитин араас ааҕыылары, беседэлэри ыыталлара. Режим халбаҥнаабакка тутуһаллара, военизированнай оонньуулары ыыталлара, колхозка хортуоппуй көмүлүтүгэр үлэлэһэллэрэ көмөлөһөллөрө. Сылтан сыллааҕы үлэлии үлэлэрэ ис хоһооно байытыллан сыала-соруга кэҥээн испитэ. Лааҕырдар киһи өйө-санаа киһи өй-санаа билии-көрүү эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар улахан көмөлөөхтөрө саарбаҕа суох. Холобура, мин быйыл сайын республиканскай Туймаада диэн оҕолор сынньанар лааҕырдара сынньанным. Бу лааҕырга урукку курдук пионер эрэ оҕолоро ылаллар буолбатах, онно хайа баҕар оҕо кэлэн сынньаныан сөп. Бу лааҕыр хаста даҕаны этэрээттэртэн, ол курдук туристар, экологтар, фольклору үөрэттинэн дьарыктанааччылар, техниканнан үлүһүйээччилэр сынньанан сынньаннылар, үөрэннилэр. Биһиги начальникпытынан Зинаида Семеновна диэн түмсэттэр, воспитательбытынан Оля, Эдик диэн уонна эдэр олор эдэр дьоннор. Биһиги этэрээппитигэр сүүрбэ биэс этибит. Мин бу лааҕырга сынньанарбын олус сөбүлээтим. Биһиги сынньанан Биһиги сынньанар сезоммутугар күрэхтэһиилэр, конкурстар, оонньуулар, экскурсиялар, походтар ыытыллыбыттара. Ону таһынан доруобуйабытын кэтээн көрөллөрө, эмтииллэрэ. Биһиги туристар буоламмыт туристическай занятиеларынан дьарыктаммыппыт. Саамай интэриэһинэйэ поход булуус саамай интэриэһинэйинэн поход булууска буолбута. Булуус диэн сир Хаҥалас улууһугар өрүс нөҥүө Дьөппөн таһыгар баар. Бу Саха сирин биир саамай дьикти миэстэтэ. Кини мырааннарынан тулалынан турар киэҥ аппа. Биһиги атырдьах ыйыгар сылдьарбытыгар син биир мууһунан-хаарынан бүрүллэн турара. Сир анныттан тахсар дьикти уута сүүрүгүрэн түһэн үрэҕи үөскэтэр. Уута олус тымныы уонна олус ыраас сикэлии да иһиэххэ син. Бу лааҕырга араас улуустар, улуустартан, куораттартан элбэх оҕо сайыны быһа бииргэ сылдьан доҕордоһон аастылар. Сайыны сүрдээх үчүгэйдик атаарбыппыт. Саатылынан сырытыбыт. Дакылааппыт икки чаастан турар. Бастакы чааһа үс салаалаах. Бастакытынан алаас өйдөбүлэ, иккиһинэн алаастар үөскээбит историялара, үсүһүнэн алаастар проблемалара. Иккис чааһа икки салаалаах. Бастакытынан Тойбо алаас туһунан, иккиһинэн манна олоро сылдьыбыт дьоно. Уонна биһиги былырыын 11-һин кэлбит оҕолор буклеттарынан туһанныбыт. Туһаммыт литературабыт Гурьев Кэскилгин кэлбимэр 1999 сыллаахха суруйбут Якутскайга тахсыбыт кинигэтэ. Иккиһинэн, Винокуров Иннокентий Афанасьевич, Корякин Дмитрий Иванович, Тимофеев Андрей Иванович, Охлопкова Анна Ивановна ахтыылара, кэпсээннэрэ. Бу үлэни толордулар Прокопьева Люба, Корякина Лиза, Тимофеева Даша, Аргунова Даша, Корякин Максим, Корякина Алена, Мухина Аня. Бастакы чааһын иһитиннэриэ Аргунова Даша. Алаас айылҕата саха киһитигэр ортотугар күөллээх, хаас-кус түһэр көлүйэлэрдээх, сайын от аранньан, хатыҥ чараҥынан суугунуур, алаастан ордук кэрэ сир суох. Самаан сайын саҕаланнаҕына, Саха сирин алаастара олус да киэркэйэллэр. Күөх халлаан күөх унаарынан унаарыйар, көмүс күн сыралҕаннаах куйааһынан сырайар, көс салгыҥҥа күөрэгэй ыллыыр күөх окко кулгуйа ыһыаххайар, от-мас өркөн сытынан аҥылыйар, сылаас салгын имэрийэ илгийэр. Бытарҕан тымныылаах уһун кыһын кэнниттэн маннык үтүө күннэр үүннэхтэринэ, сайаҕас сайын күөх байаҕыттан киирэнээри үлэ күөстүү оргуйар. От оттонор, төрүөх үөрдэнэр, ынах сылгы ыанньыктанар, үрүҥ илгэ үрүлүйэр, кымыс көөнньөн кыйыһыйар. Дьэ, итинник. Саха киһитин дууһатын туппут санаатын абылаабыт, төрөөбүт төрүт сирбит, иитиллибит ийэ буорбут, айах ииттэр алааспыт. Алаас өйдөбүлэ. Алаастар Саха сирин киэбин киэлитин көстөр ньуурун ханна да суох уратытынан буолаллар. Алаас диэн өйдөбүл урут саха эрэ тылыгар баара. Ол иһин туох да уларытыыта тылбааһа суох аан дойду үрдүнэн географическай уонна геологическай наукалар терминнэрэ буолан бары омук тылыгар барытыгар туттуллар. Алаастар үөскээбит историялара. Алаастар үөскээбит историялара ирбэт тоҥтон төрүттээх. Кэлин 10 000 сылларга салгын температурата үрдээһиниттэн климат сылыйан барбыт. Тоҥ сыппыт кумах буор боруодалара ирэн муус ардайдара ууллан барбыт. Ол аайы сир ньуура онон-манан суоллан түһэн испит, оҥхойдор үөскээбиттэр. Олор ууннан туолан күөллэр үөскээн тахсыбыттар. Күн-дьыл ааһан истэҕинэ аайы ол күөллэр үгүстэрэ иҥэн-сүтэн уолан барбыттар. Уолбут күөллэр оннулара алаастарга кубулуйбуттар. Кэлин 300-400 сыллар алаастары кытта саха дьонун олоҕо-дьаһаҕа ыкса сибээстээх. Мээнэҕэ үс саха төрүөҕүн үксэ алаастарга биһигин ыйаабыта, торбуйун көтөхпүтэ диэбэттэр. Аһары континентальнай климаттаах кэмчи сөҥүүлээх Саха сирин киин оройуоннара алаастарын уонна күөллэрин дьылҕаларын ирбэт тоҥ билигин олус улахан суолталаах. Оҥкучах алаастар куйаастан кууран кэмнэригэр силис уутунан сүмэһиннэнэллэр, булуус уутунан бэрэһиннэнэллэр. Оннук тыын ылбаттара буоллар, үрэх эбэтэр үрүйэ киирбэт алаастара хотуур түспэт, сүөһү мэччийбэт буолан уохтаах буордара хайыта хатан хара буорунан көрө сытыа этилэр. Көттөҕүнэ күнү хаххалыыр хойуу кынаттаах аһыҥа уйатыгар кубулуйуо этилэр. Уохтаах да буорга уута суох салаа от сэрбэйбит, сүр үрдүгэр сиигэ суох күөх сирэм чэлгийбэт, онон ирбэт тоҥ сүмэһинэ алаастары угуттуур тыынныыр айылҕалаах. Проблемалара Кэлин биэрэн төрдөн сыллар усталарыгар наука, техника кыахтарын туһаныы сир оҥоһуутугар саҥа технология кимиилээхтик киллэрии Сахабыт сирин уйан айылҕатын, отун-маһын, уутун-хаарын, сирин-уотун уустук сибээстэрин ситэ-хото учуоттаабатах. Ол курдук талаҕы кэрдии, дулҕаны көрдүү, алаас кырдалларын хорутуу, тыаны солооһун, маһы маассабайдык кэрдии, кэрдии олорор мутугу кэрдиниигэ холоонноох. Ходуһаны күрүөлээһин ситэтэ суох буоллаҕына, алаас кырсын сүөһү ибилэ тэпсэр. Аналлаах суол тас өттүгэр техника бэрээдэгэ суох сүүрүүтэ, ходуһа сири харысхала суох тырыта-хайыта солуур. Сир онно чиҥиир, ардыгар олох даҕаны тараах иэннэнэр. Ордук тиһиликтээх техника улахан хоромньуну таһаарар. Сир кырсын алдьатар. Оччоҕо ийэ буорбут ирбэт тоҥ бүрүөтүн хаххата хастаннаҕына, аҕыйах сыл иһинэн олоҥхо бухатыырдара охсуспут дойдуларын курдук аҥхалаат-таҥхалаат ньуурданар, былларыстыбыт быллаарданар куттала баар эбит. Тыаларбыт алаас, тыаларбытын, алаастарбытын, үрэхтэрбитин сайыҥҥы сылааска силис уутунан сиигирдэр, булуус уутунан утахтыыр кыаҕа мөлтөөн иһиэхтээх. Иккис чааһа. Тойбо алаас туһунан. Биһиги нэһилиэкпитигэр алаастар элбэхтэр, онтон биирдэрэ Тойбо алаас буолар. Тойбол биһиги бөһүөлэкпититтэн арҕаа мыраан үрдүгэр биир көстөөх сиргэ баар. Бу алаас хоту өттүгэр тииттээх, соҕуруу кустаах, илин хайаах, арҕаа Лээги алаастар сыталлар. Бу алаас аата Тойбойон диэн тылтан тахсыбыт үһү. Ол аата кыра диэн суолталаах. Тойбол алаас айылҕата. Бу алаас урут тула көллөрдөөх үһү, ону хороннор күөллэрин куурдан ходуһа оҥортообуттар. Билигин икки сүрүн күөлэ уулаах тураллар. Соҕурууттан үтэн киирбит халдьаайылаах. Бу алаас ото-маһа элбэх, араас оттор, сибэккилэр, тиит, хатыҥ мастар үүнэллэр. Отон, хаптаҕас, дьэдьэн эмиэ баар. Манна сүүрэр атахтаах, атахтаах да, көмүс хатырыктаах да дэлэй. Ол курдук куобах, саһыл, солоҥдо, кырынаас, тииҥ, үгүс тыатааҕы да таарыйан ааһар эбит, тайах да ыалдьыттыыр. Күөллэригэр андаатар, балык, кус-хаас да түһэн ааһар. Алаас илин халдьаайытыгар үрдүк вышка тутуллан турар, онно көтөрдөр ыраахтааҕылара тойон хотой уйаланар эбит. Тойболго олоро сылдьыбыт дьоно-сэргэтэ. Аҕа дойду сэриитин иннинэ бу алааска икки ыал олорбуттар, Охолуопкаптар уонна Кудуковтар. Кинилэр Тойболго кыстыыллара, тустаахха сайылыктыыллара. Охолуопкаптар сэниэ ыаллар эбит. Павел Петрович Охолуопкап аҕата Хабаал Бүөтүр сүрдээх үлэһит киһи эбит. Кини күөллэри хоруу оҥорон холбооттообут, онон ходуһа сири кэҥэппит уонна күрүөлээбит. Алаас ортотугар туппут ампаара билигин да турар. Оннук үлэһит киһи буолан от бөҕөнү оттоон, адаар муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитэн, үөрдээн, айах таһаарынан олорбуттар. Кини уола Байбал бу алааска төрөөбүт, улааппыт, эдэр сааһын атаарбыт. Кини булчут идэлэммит. Павел Петрович кэргэнинээн Анна Ивановналыын кэлин холбоһук саҕана бөһүөлэккэ киирэн олорбуттар. Холкуоска сыралаахтык үлэлээбиттэрэ. Байбал оҕонньор тоҕо уонуттан тахсан баран 1990 сыллаахха сайын өлбүтэ. Анна Ивановна билигин да олорор. Тойболго олорбут икки сыл Кутуковтар аҕа баһылыктара Иван Захарович, Отчут Уйбаан бу дьадаҥы ыаллар эбиттэр. Отчут Уйбаан хара үлэнэн дьарыктанан олорбут. Кини икки уоллаах биир кыыстаах эбит. Улахан уола Мэхээлэ колхоз председателинэн үлэлээбит, орто уола Роман рабочай эбит. Александра билигин Намҥа олорор пенсионерка. Алаас туһунан өссө маннык кэпсээн баар. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии саҕана бу алаас нөҥүө өттүгэр сыыр сыҥаһатыгар хаспах хастан икки дезертир балай да өр кэмҥэ саһан олорбуттара. Түмүгэр тиийэн биирэ ыалдьан өлбүтэ, биирэ куотан истэҕинэ ытан өлөрбүттэрэ. Сайдар кэскилэ. Саха сирин алаастара быраҕыллан көрүүтэ-харайыыта суох хаалан инники сайдар кэскиллэрэ суох буолбутун курдук Тойбол алаас эмиэ инник туруктаах. Билигин бу алаас күөлүгэр булчуттар андаатардыыллар, сайынын субай сүөһү мэччийэр. Үөрэттэ. Былырыын ыам ыйын бүтүүтэ алааска походтаабыппыт. Хаартыскаҕа түһэрбиппит, былаанын оҥорбуппут, айылҕатын билсибиппит. Быһыттаах алаас Араҕа диэки бырааны уордаан эбэ алааһы туораатахха 5-6 километрдаах сиргэ баар. Кини төгүрүк быһыылаах, ортотугар икки күөллээх, кытыылара үрдүк томтордор. Ойуурдарыгар тиит, харыйа, хатыҥ булкуһа үүммүттэр. Хаптаҕас моонньоҕо уктара көстүбэттэр. Элбэх отон уга баар, манна уулаах отон уонна дьэдьэн элбэхтик үүнэр. Ойуурдарыгар кыһынын куобахтаах, мас күлэр түрүтэ бааллар. Күөллэригэр саба балыктаах. Быһыттаахха 1993 сылтан сайылык оҥоһуллубута. Манна сайын аайы сүүсчэкэ ыанньык ынах сайылыыр. Үлэһиттэр олороллоругар аныгылыы дьиэлэр тутуллубуттара. Кэнникитин даҕаны былааска ынаҕы сайылатар сир оҥостоллоро. Урукку кэмнэргэ былааска Корякиннар аҕалара Намыын оҕонньор олоро сылдьыбыта биллэр. Олох хойут биир сылларга Сивцев Николай олорбут. Бу Сивцев Александр Николаевич аҕата. Быһыттаах диэн аат бу алааска былыргыттан иҥмит. Күөлү быһыттаан ууну хаайаллар эбит. Билигин алаас аата сайылыкка иҥэриллибит. Быһыттаах туһунан үлэбитин бүтэрэн туттарабыт, аны аны атын алааһы биэрэбит Мосов туһунан суруллубут Абдулла Аминуллин кинигэтин уонна Дмитрий Степанович Макаров философскай наука кандидата учуонай кинигэтин кинигэтинэн наҕараадаланар алтыс А кылаас кэллэктиибэ. Так. Иккис миэстэлэр наҕараадаланар Сэттис А коллектива. Саамай элбэх доклады киллэрбит уонна элбэх активнай кыттыыны ылбыт ахсыс быкылай. Биирдиилээн. Дакылааттар мааҕын Интэриэһинэйдэр, үчүгэйдэр, маны кэҥэтиэххэ наада. Так, манныгынан ылар биһиги быйыл саҥа кыттыбыт бэһис кылаас үөрэнээччитэ Винокурова Шура. Эмиэ үчүгэй дьыалатын иһин аҕалланар эбэтэр Катя Наҕараадаланар Осипова Сахаяна тохтуур аатылар. Наҕараадаланар Корякина Лиза. Наҕараадаланар Трофеева Катя. Коллективнай үчүгэйдик ааптарын ахсын сыллар сувенирнай уонна көптөрүнэн көрдөрүү.